So one of the biggest struggle when you are starting as an artist or as an engineer is that you often have to deal with 2-track mixes, okay? If you're just starting like as an artist, you usually just get bits out of YouTube and you don't have all the tracks and the stems of the instrumental. And as an engineer, you often receive only that type of artist too. So you have to deal with what you have. Of course, it will always better to have the different tracks of the beat available so you can tweak everything exactly the way you want it, and it's way easier to make vocal fit in the mix if you have all the stems of it. In that case, we don't. So I'm gonna show you every little tip and tricks you can do while mixing an entire song start to finish on a 2-track. Okay, what I've done is I've just routed everything, put a little gain on the stems that I had because they were really quiet, and I've turned down the beat because it was very loud, like because it's a 2-track they always put the limiter on it, clippers, so it's already squashed down, and I've put more volume in the vocals now. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases de genre, ouais. As you can hear, the volume of the main lead is really inconsistent, okay? And if you're gonna fit that to a compressor, the compressor will have to do a very hard job to maintain everything coherent. So the first step that you guys need to do is edit the vocals and try to match the volume as best as you can. You can like selectively pick, like for example, that part is really louder than the other part here. So you can manually do that. But what I like to do, like I show you in the previous video, is use Melodyne, okay, and use that little helpful to even out the notes, okay. So if I do that, render it, as you can see, everything is way more coherent now, and it took me actually 5 seconds to do it. So that's a lovely trick. We are going to zoom in a little bit and try to see if there is any weird sound that we need to get rid of, because there is a lot of blank space, you know, everything is, I have not touched the vocal at all, so there's probably a lot of background noise or anything like that. So I'm gonna mute the instrumental and try to listen for any artifacts, any background noises, any mouth sound that's not very good to keep in the mix. Okay. So we get rid of that, there's nothing here. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. I don't like how it starts here, so I'm just gonna have a little fade in. J'aurais pu Still not perfect, but J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui. I don't think I can do better than that. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi. Les gens qui. Yeah, there's like an artifact here. It's probably with a fade that's gonna help it. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur. Now you don't have to cut every breath, because sometimes cutting everything could sound not very natural, but you can turn that down if they are too loud. So far they are not that loud, so I'm just gonna keep them like that, and I'll see after with compression and everything if I'm gonna change and turn them down or delete them, some of them. Je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mou. Je te laisse pas. Je te laisse pas mou. Here too, something I don't like. Okay. Je te laisse pas mourir, ni souffrir, signorita, souffrir, signorita. Maybe that quick breath is not very good sounding, I would say. Ni souffrir, signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu vois. Here too, little artifact over there. Let's clean that up. Here we can hear the clip cutting abruptly, so it has not been like cleaned properly before. So there is way to do it faster, like in Pro Tools,
but I like to do it myself to make sure I'm not deleting something that I want to keep. Okay, so this is edited. All right, so already we have something much cleaner. I can see like on the WAV file that part is still a little too loud. Is I'm going to separate that and I'm gonna turn down just this. Comme dans le sang. Comme dans le sang. And it's a sibilance too, so it's really gonna be harsh on the ear. Comme dans le sang. So it's already a little better. That looks pretty nice now. So now listen to the voice and the beat together. You can use like for example a notepad or your like notes on your phone and try to note everything that you think is not right. That's gonna help you decide what you need to focus on first, because the thing that's gonna pop in your ear the most is probably the thing you're gonna take care of first. I also might use clear on that vocal because it's not a perfect take and there is still some background noises, sorry. Now let's try to listen to. We can hear like the reverb of the room. When we take the clear off, you'll hear the reverb of the room. Especially on that part. If I put it on, it's a little more clean. So I like it, you know. Like I said, I don't like to do it that much because sometimes it can be like a little too robotic and take some of the actual main vocal, can take some things out of it. So we can solo and listen to. This is what we're taking off the vocal. Okay. And that's all the background noise. So that plugin is pretty accurate, actually. It really saves your ass on bad takes. I might want to start with a de-esser. So let's use the Wise de-esser. It's a really nice de-esser. You can use any de-esser, to be honest. I just like the sound of that one, pretty transparent. See on the attack of the sibilance. You see on the sh, it's gonna take some off. Okay, that seems pretty good to me right now. I probably add another de-esser after all the compression and everything, because we're gonna bring back some of the sibilance back in, but at least they are a bit controlled already. The voice is very nasal. I would like to make it less nasal with more body. I think it will sound better. Let's use the Pro Q4. Actually, I have the 4. There's just a little shelf to put some of that level down. Now the nasal part is usually around the 1000, 1.5, it's around that part usually. See, it's really nasal over there, so I might turn that down a little bit. I like to use wider cues, not very like surgical things, because it sounds more natural, you know.
Already it's a little more natural and less nasal. Just a little like 2.5 dB out of that range already made it sound less nasal. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre, ouais. Might add a little more of that fundamental, that body too. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche. And I might add a little air on the vocal, so it shine a little more, but not much, you know. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre, ouais. Juste un texte. I like to get rid of that a little bit too. Baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. So we have cleaned the vocal a little bit, okay? Not too crazy. I like to do a little by little, and it's an addition of all those little things that's gonna have a great sound. Now the thing that really come to my ear is the inconsistency of the voice. So we're gonna use compression now. It's kind of a fast flow, so I'll probably use a fast compressor first. 1176 is a really good option for that. Also remember, on the 1176, the more you go on higher on the number, the faster it will be. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine. See, you can hear the little artifacts that Clear brings. So I'm gonna put more of that back in. I'm trying to match the volume so I can hear the difference with and without the compressor. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre, ouais. Juste un texto, tu veux tester. Tu voudrais aller dans les îles, baby. I'm gonna do not more than -5 dB of gain reduction, and I'll probably add LA2A after to make it more clean and more smooth. The usual 1176 into LA2A. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre, ouais. Juste un texto, tu veux tester. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Juste un texto, tu veux tester. Okay, let's listen again and we'll try to hear what's the problem. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Now I probably I want to control some of those higher frequencies that they don't really catch on the compressor and they're still popping out. So I'm probably gonna use a multi-band compressor for that. So let's use the Pro MB and let's try to catch those. J'aurais pu attendre plus, baby. Say plus. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. And we can, J'aurais pu attendre plus, baby. it's really here. J'aurais pu attendre plus, baby. And I want to control that part. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. I don't know if it's working properly. It's not really working, so I'm probably gonna do it manually. J'aurais pu attendre plus, baby. It's
It's really bothering me right now. J'aurais pu attendre plus, mais attendre plus, mais plus, mais plus, mais. So it's that thing exactly that's gonna need to be tamed down. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. A little more. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Okay, that's better. Now, J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine, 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 whine. let's listen to the delta. That's gonna help getting that mid-range controlled. Some of those resonance, we can still have those sibilants that are hurting the ear. That's gonna help taming them. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine, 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 whine pour moi. I probably want to use an EQ that's gonna color the vocal a little bit, okay, to give it more life. I think I'm going to use a Pultec. Pultec will probably do the trick, okay? J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine, j'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, j'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. I'm adding a little body to the voice using the Pultec trick by boosting and attenuating the same band. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas. You can also use the Pultec trick on the higher frequencies to add air without harshness. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine, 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 whine pour moi. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. See, I have tried to level match before and after, and we can hear the difference. So before, J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. it brings more life to the vocal and brightness without any harshness or sibilance. That's a cool trick to know, sorry. I'll try to see if I use a Varimu type of compressor. Again, I like to stack little by little. I want to see if the body that's gonna add the Varimu gonna add something good. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine, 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 whine pour moi. Des phases où j'en whine, whine, whine. I really like the sound of that plugin. You can use also like a Fairchild emulation, any type of Varimu, but I really love the L-Ray 2. Is very, very nice sounding compressor. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Also, the take is not very good. It sounds a little phasey somehow. Especially here, it sounds very phasey here. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir.
Now we can add more hair to the vocal using a nice trick of parallel compression with this plugin. And by putting on the AX mode, it's just going to be full effect at like 10. You cannot change it, so it's going to be full effect. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. And it's going to add a lot of hair, but I might add actual de-esser after the plugin because it's going to add more sibilance to it. So let me actually copy that over there. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. I might want to add some harmonics. There is the Black Box HG2. That's pretty good for that. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où j'en Let's put that to the side and let's try another one. I like doing the black box, but the EQ black box thing. HGQ, this one. I really like that one. Let me make it smaller. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Okay. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens... I really like the air and the presence that the saturation and boost on the 12K frequency adds. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre ouais. Juste un texto, tu veux tester. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Let's see the low one. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. I might add another Pro Q4 because I want to control some of that low mid. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui... On the baby, sometimes it like too much of that J'aurais pu attendre... fundamentalist trigger. So I might use a dynamic band. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. Okay. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars... J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai
vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Tes phases de genre ouais. No, I like to often take like a 3 dB off, not very narrow cue, and go sweep like that down and see like if by taking some frequencies off the vocal, if it sounds better. Taking off can really show you what's wrong with the vocal sometimes. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine. And the vocal is very more controlled on the baby, and the fundamental of the voice is less like taking over on certain part like that. Now let's listen and try to see if we hear something that's gonna trigger here again. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. Now since we have a 2-track and we cannot do much about the beat, I can hear that the beat is very low, mid, heavy, and might compete with the vocal a little bit. To deal with that, we can use something like Soothe, and we can use sidechain option, which is here, with the lead triggering it to make space for the vocal on the beat, like on the 2-track. That's one of the best way to do it. And if we listen to the delta, I think it helps the vocal sit in that beat way better. Now we might want to use a standard clip to control the picks of it too. That might be a good idea. Now that we have cleaned the vocal and trying to fit in the beat the most that we could by, you know, doing things on both tracks separately, what's gonna really help you make those two different, so you have the beat that is already processed because it's a 2-track, so they'll already put things on it, and that vocals that try to get imbricked in the beat. The good way to do it is to apply things on the mix bus, okay? And I like to do like a top-down mixing usually, so I start with the mix bus first usually, but for the tutorials I wanted to treat the vocal a little bit first, okay? What we're gonna do is maybe start with the God Particle, because I love what that plugin does to bring everything together. So to use the God Particle plugin, usually you want to aim for that little... I'm just gonna turn down so it's not too loud in our ear. I think like the vocal has too much sibilance still, so I might use like the Rho DS maybe to switch it up. Let's add some tape saturation that's gonna bring every element together, because they're all gonna have the same harmonics treatment applied to them at the same time, so it really helps elements glue together. Now always try to level match your things that you're doing, so you're not tricking your ear by adding more volume. Okay, now I can hear like in the beat, we need more clarity in the beat, because the vocal has a lot of clarity, but the beat doesn't have any clarity in it. So I might use the black box on the beat to add more clarity to it.
et moi c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su mourir. Ok. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. I want to try plugin that I downloaded not a couple days ago that just came out. That's gonna help with the mid-range of it. Let's have, so it's let's say mastering modern rap and see what it can do. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre wine. Juste un texto, tu veux tester. Okay. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita. See, already like every elements, they feel more in tune together. Now, what can really help with that is adding some type of glue compression. I like to do that with tape compression. So let's use the ATR 102. I really love the sound of that plugin. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, I might want to go harder in it to have more effect of it. Let me put that plugin on. I'm not gonna use any of it. I'm just gonna go a little louder in. j'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où Now I'm just gonna turn down the volume after. j'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. Now let's switch the different type of tape and let's listen to what's gonna sound the best. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. I really like it like that. Now it feels a lot more together. What we can add more harmonics to like increase that effect of everything being together. But we don't want to overdo it so it like actually doesn't sound good anymore. Now let's try with this. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre wine. Juste un texte. Okay, why not? A little more harmonics in the low end. Now I'm gonna use maybe upward compression to add more details back in and blend everything back together even more. So let's see. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre wine. Juste un texto,
Okay, I really like it like that. So now, of course, the vocal is very dry because there is absolutely no effect on it. To put it more in the mix, having some reverb is essential, okay? So let's add a reverb on it. So here, what do we have? So I'm using 7th Heaven, which is an amazing reverb. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. I want the decay time a little. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Obviously, that's way too much reverb right now. But I want to hear always in context, okay? I might use something like a cool technique I like to use. Let's Pro C3, sorry. So now let's sidechain the reverb when the vocal is playing, so it doesn't soak the vocal with too much reverb, and the reverb is gonna come out when there is space for it to shine more. Let's activate the sidechain. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Obviously right now it's very pumping. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Okay, now it sounds more natural that way. I will also like to have a Pro Q4. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine pour moi. Des phases de genre, ouais. Juste un texto, tu veux tester. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Juste un texto, tu veux tester. Okay, now it's too loud, so. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais. The attack is too fast on. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Already the vocal sounds way better with some actual reverb, because no one in the history of the humanity hear a vocal without any type of reflection, unless you're like in the special chamber. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur. Now the trick for the reverb to really sound good is when it's on, you don't really realize there is reverb on, but when you take it off, like it's absolutely obvious that something is missing. Because right now, if you just like listen to it, you don't really hear the reverb that much. J'aurais pu attendre plus, baby. But if I take it off, J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. I might add a little tiny more decay time. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. And I might try to add actually something like a chorus or some type of modulation to make it more unique. Here, multi-chorus. Let's see how that sounds like. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu whine pour moi. Des phases de genre, ouais. I might use some analog summing. Basically, I did a little harmonic on every track, so it sounds like it's coming off analog console. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je marche, le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby.
baby. Mais je sais que toi et moi c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine, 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 wine pour moi. And using it also on the beat. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. Okay, I might try to add a little slap delay. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où Let's add some reverb, maybe like a spring type of reverb. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Okay, let's just find the right delay for it though. Let's try Echo Boy. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine, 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 wine pour moi. Des phases de genre wine, wine, wine. Juste un texto, tu veux tester. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Juste un texto, tu veux tester. That's really subtle. Maybe a double on it. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment. That's gonna add a little more stereo to the vocal, but very subtle. Now, I might want to try to add a little harmonizer on the main vocal. A very subtle harmonizer though. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine, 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 wine pour moi. Des phases de genre wine, wine, wine. Actually, I want to try what the mid-range plugin can do on the actual lead. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Alright, let me cut the FX off so I can hear better. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur. It's a pretty good tool, to be honest, if you use it subtly and not rely on it completely. Still think there is a little too many sibilants, to be honest, so I might use Soothe, actually, to try to deal with that. Or maybe another de-esser. Let's try. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine, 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 wine pour moi. Des phases de genre wine, wine, wine. Now, what I can do is use a reference track to see how far I am to an actual record. It's nice to have a reference so you don't work blind, and it's going to help you progress really faster if you use reference track. And a good tool for that is this plugin. Okay, I just need to fill in with a reference track, and I might use Falling apart, baby. Je te laisse pas mourir. so after some referencing, I think the vocal is a little too in the back, so I might want to put the vocal a little more up front. Mais je sais que toi et moi c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine, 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 wine pour moi. I might want to add a second reverb to the vocal because it needs more reverb. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. More sidechain to it too. J'aurais pu attendre plus, baby. À l'heure où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine, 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 wine pour moi. Des phases de genre wine, wine. I
might want to have more. J'aurais pu attendre plus, baby. Okay, here I can hear a little problem. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais. Okay, let's open Melodyne. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Maybe just like this. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais. Yeah, it's better like that. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Juste à tes. And that part too, to be honest. Edit. Okay. Tu voudrais aller dans les îles, baby. Tu voudrais aller dans les îles, baby. I might want to add a reverse reverb effect on the entry of the vocal reverb, for example, here. And I put like that, and let's reverse that. J'aurais pu attendre plus, baby. Now let's try to maybe do it like this, shorter. J'aurais pu attendre plus, baby. Okay. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. Alors où je. I'm not satisfied with that, to be honest. Maybe like this. J'aurais pu attendre plus, baby. J'aurais pu attendre plus, baby. Maybe if I put in more like that. J'aurais pu attendre plus. J'aurais pu attendre plus, baby. Alors où je pars, j'ai le cœur qui. J'aurais pu attendre plus, baby. Alors où je pars, j'ai le cœur qui brûle, baby. Les gens qui parlent sur toi, c'est rude, baby. Mais je sais que toi et moi, c'est pur, baby. Je te laisse pas mourir, ni souffrir. Signorita, j'ai jamais vraiment su m'ouvrir. Tu wine pour moi. Des phases où genre ouais. Juste un texto, tu veux tester. So yeah, that's pretty much it on how to make a 2-track feel like you add the actual stems, okay? Now it's not perfect, I still have a lot of work to do, like throw reverb, throw delays, adding all the background, the doubles, because right now I only deal with the lead, but that's gonna show you pretty much what you need to do, or some tips to help you mix a track with only a 2-track. So I hope you enjoyed this video. Like, subscribe, leave a comment if you need any other tutorial, and yeah, see you soon guys. Bye.